вечер. Добрый вечер. Добрый, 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 добрый вечер. Сегодня мы с вами познакомимся с деревянной линейкой. Этой линейкой пользуются уже